Kia ora e te whānau, nau mā haramai ki te whare o Toi Oriwa Creative. Ko Oriwa ahau. Ānei taku hoa. Ko wai koe? I kī mai te ruru, ko Awatea. Ka puta! Ka tango! Ka pupuri! He aha ēnei? Ngā rākau? He roa ēnei rākau? Ā, kāo. He poto ēnei rākau. Āe, tika he poto. He aha te mahi o ēnei rākau? He mahi patu tangata e hoa. Oh, he katakata. Kaua, kaua. Kaua mahi pērā ai. He aha, he aha te mahi o ngā rākau e hoa? He mahi korikori tinana. Ka mahi pēnei. Ngā tips, me ngā flips, me ngā switches. Ngā tips, me ngā flips, me ngā switches. Āe. I aha tērā ki te reo? Ooh, ngā koi, me ngā huri, me ngā kurutete. Ngā koi, me ngā huri, me ngā kurutete. Āe, tika, āe mārika. Ah, ka pai. Ka aha tāua ināianei? Aua. Ka mahi, oi! Oriwa, ka mahi. Ka mahi. Ka, ka puta. Ka puta, ka tango, ka pupuri. Ka aha tāua ināianei? Ka tākaro. Āe, mārika. Ka tango. Ka puta, ka pupuri. Atua. Here we go. Oh, we haven't done this for a whole week. Yeah, yeah, whole week. Okay, down, down. Push. Okay, karawhiua! Okay, and it's what? Karawhiua! Hey! Okay, te ua!